Jotono hambai. Tini o Kanchanchora ADC village ni bisingo chwng keha joining program chwng songchalaiha party Tipra Mothani. Bo joining program o total 13 families BJP ni yakarye chini party Tipra Mothani phor phori romphaiha. Total 13 families ni 37 voters chini Tipra Motha o haphaiha. Akhe je tini o BJP ni yakarye phainai chini takhukrokno chwng khabai kubai khe lamsai laphaiha, lamsai lasaha. Tao chini loge uposthit tongo chini boromnang EM LRS, bini yak dikhe chini takhukrok BJP ni yakarye phainairokno bung khabai khubai khe lamsai lasaha. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! BJP yakar phainai takhukrokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP yakar phainai takhukrokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai. 12, 13 bo poribaro 37 bo voter kao chwng. Muha dukho kwrwi chwng pho je tamo sing tongha, him sing hiya, tong sing tongha. Ang bo ye chwng pho hapsa ba, chini pho khaphang tong ba. Ang bo ye chwng phaimsi. Hambai. Tini o chini ro Kanchanchora o keha joining program, joining cum awareness program. Bo program o chini block secretary Rajeshwar Reang, akhe chini sub zonal chairman Parthajit Reang, akhe chini TF ni vice president Monojit Reang, akhe tere chini dignitaries rok tongo. Khe tini o chwng bari khe brangno khakchangma samo khe bo. Tini o brang Tipra Motha o chini Maharaj ni netritwo o brang chwng bai pal phaiha BJP yakarye. 13 poribar ni 37 voters, army brangno chwng chini kha bai khubai lasao, brangno hambai janao. Chwng asa khe o brangno bwskango chwngno chini je naihikmono paisthai hanjara o pal rinai hiye. Khe wngbai ye tini o khusi ni kau khe bono je chini bro bini sasono 70 bosor je sason khemo, chwngno je deprive khe temo, chwngno je suson khe temo, abo lamano chwng berai phaimaimo, abo chini bai betha khusi ni kau. Ma himole chwng jesa chini ha-o tongphi phano, chwngno bini bai khe twi thai tongmani bai chwng je thing thang pho chini mai manma, mai thaima chini odhikar no bonchito khe tongmo chwng nukye tongmano chwng wngsiye tao joto thanghani lamao tini o phailaimani bai ye brangno bari khai ni khapang khakchangma phaio. Akhe bo elakani joto takhum khurokno phano ang koio, ang kabao je brang pho jara BJP khe tongnai, CPM khe tongnai, akhe tre tre party rok khe tongnai rokno phano je nao abo tre party no yakarye Tipra Motha o chwng bai pal khe thangha ni lama o phaimai ming khe bwskango chini naihimo Greater Tripura Land abo chwng success wngnai chini Maharaj ni netritwo o chwng nukwi tongo, asai tongo chini Maharaj no chwng bisas khe o bini samung no, bini tangmo no, bini chwng step by step follow khe tongo. Chwng joto Tiprasa ni, Tiprasa rok, Tripura ni lugo rok, jara minority wng tongnai rok, not only Tiprasa, minority rok pho Manipuri, akhe tre Hindustani tao tre tre SC somproday rok poronto brang pho chwng bai baha bonchito wng tongnai somaj rok. Tini o aste aste Maharaj ni samung no hamya ye, Maharaj ni je twi themo no hamya ye, brang pho chwng bai pal phai tongo. Aro mo ye chwng nukha chini Maharaj je sacha babe o ha ni bagra wngmo tini o, tini o ha ni bwsa rok no bo maya wngmo. Chwng no keha no pho divide khe ya, joto community no bong kaham lama no phunugwi tongo, ebong joto community no no bong sai tongo, chwng keha ni against o phoya, chwng chini tei o phonaya, chini demand ekmatro chini constitution solution, abono se chwng saio, chwng bini odhikar no se lana man bagwi, chini odhikar, chini maithai no mai nai bagwi chwng andolon khemse, ami chwng keha no pho bhobishoto phono, odur bhobishoto phono chwng keha ni against o keha ni khilaf o chwng samung tangni chongya. Chwng ekmatro naio chini thansa ni madhyome o chini je odhikar maithai mano, chwngno rini wngthok Bharat Sarkar, abo se chini main mul demand, main demand, ami chwng chini takhurokno koio je ek logeo chwng thangha khe chini maithai mano, maimar mano chwng lanai pandao nokho joto sohojogita khe phaidi, jara te BJP, IPFT, akhe CPM, bibinno tre party rok khe tongnai rokno chwng kabao, akhe tinio je phainai rokno, aini takhum khurokno, brangno ang betha khe khakchangma mario, brang chwngwi pal phaimon boya. Khakchang hambai.